chengdi. Tini 15 tarik, 15 May, chini Bharatiya Janata Party ni je jara charjon kwplai wngnai, borokno tini swmai tangmani din. To o jaga o chwng tabuk TTAADC ni je chini kok chap nok hai kaba council bo bono, borokno tini sopot grohon o chwng phai, chwngbo naikhe o jaga borokni logi phainai. Ebong chini obono daityo tongnai, jara chini elected member wngwi phainai, chini kam jonogonni je elakani development no twinai, bibhinno problem no twinai o jaga o kok tisanani ebong jonosadharonni bagwi, jonosadharonni ekta awaj wngnai o jaga, borokni bagwi kok sanani bagwi je ekta madhyam o jaga o obossoi chini party ni jara oro representative tongnai, borokni bagwi chwng kok sana bagwi jara chini elected member, borokni omono daityo tongnai, chwng as a tabuk apatoto birodhi dol hisabe chini omono daityo jara jonogonni elakani development ni bagwi je chini charjon MDC tongmani borok obossoi o dhormo palon khainai ebong jonogonni bagwi jototok chwng awaj tisana nangnai chini charjon MDC borok jotono awaj tisai chini public ni interest ni bagwi chini charjon MDC samung tangnai.